teman-teman harus kita buka lagi dulu ini. Kita gunting aja biar gampang. Ini teman barangnya. Itu merek Kingston. Delapan GB PC4 2133 itu. Jadi ini teman, ya, ini teman ya, jelas bisa kebaca ya, 8 GB. Teman, ini komputer udah aku siapin. Teman, ini udah kebuka. Kayaknya RAM ini tinggal dibuka dan dipasang aja. Ini harus apa? Jaminannya harus dibuka dari divideokan. Sebabnya kalau mana ini yang digunting ya ini ya. Ya terpaksa saya gunting ini aja. Atau ini bisa di ya. Oh ya, bisa dibuka gini. Ini teman, saya juga agak grogi juga karena saya belum pernah mengupgrade komputer. Teman, remnya selanjutnya akan saya pasang di sini teman. Nah sini teman ya, ini teman, ini teman. Jadi ini kita masukkan ke sini karena semua sudah ada lubang-lubangnya. Ini, nah tinggal kita itu udah klik tadi, saya masuk sini, tekan klik, sudah mengunci. Jadi pemasangan upgrade sudah selesai. Jadi ini saya kembalikan ditutup. Memang ada jaminannya di situ. Dan kayaknya pemasangan sudah selesai. Tutup. Ini tadi supaya jangan hilang, skrupnya saya masukin di sini kan. Nah, sekarang kita tutup, kita lihat. Sekarang kita lihat. Saya mau lihat hasilnya gimana nanti. Bisa kebaca atau enggak itu. Ini sudah terbaca 12 GB. Dari 4 saya tambah 8 tadi. Jadi sudah terupgrade jadi 12 GB. Jadi sudah oke. Ini kita print screen dulu. Nanti bisa kita tambahkan ke
Waduh, untuk print screen juga harus ada keyboard saya. Oke teman, yang penting ini sudah bisa. Nanti print screen akan ambil setelah ada di meja kerja. Ini kan kami di teras ya, untuk memudahkan